Анатолий Миттов ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнӗ ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче чаплӑ курав уҫӑлчӗ. Паллӑ художник ӗҫӗсемпе тата вӗсене хаклакансемпе Александр Осипов тӗл пулчӗ. Анатолий Миттов пултарулӑхӗ чӑваш культурине ҫирӗп кӗрсе вырнаҫнӑ. Унӑн ятне пӗлмен ӳкерчӗкӗсене курман ҫын ҫук та пулӗ. Ҫапах та Миттов пултарулӑхне тӗпӗ-йӗрӗпе ӑнланса, ӗҫӗсене тивӗҫлӗ хак парса ҫитереймерӗмӗр-ха, теҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Тӗлӗнмелле япала, курав уҫӑласси ҫинчен питех пӗлтермен пулин те халӑх ҫав тери йышлӑ пухӑннӑ. Искусствӑпа ӑнланса кӑсӑкланакансем Миттов картинисемпе куҫа-куҫӑн тӗл пуласшӑн. Тухса калаҫакансем сӑмаха музей директорӗ Геннадий Козлов пуҫарса ячӗ. Художник вилсен ирттернӗ пӗрремӗш курава аса илчӗҫ. Ун чух ӑна Майя Карачарского искусство тӗпчевҫи ҫине тӑнипе хатӗрленӗ. Тепӗр икӗ ҫултан Мускавра Третьяков ячӗллӗ галерейӑра йӗркеленӗ куравра вара Анатолий Миттов пирки чӑвашсен генилле художникӗ тесе калаҫнӑ. Шел пулин те, ӳнерҫӗ картинисене вӑл вилсен кӑна професси куҫӗпе пӑхнӑ. Пурӑннӑ чух Миттова куравсене хутшӑнтарман. Антонина Мордвинова искусствовед ӑна чӑвашсен ҫирӗмӗш ӗмӗрти пӗрремӗш художникӗ тесе хаклать. Паллах, вӑл Миттовчен ӑстасем пулман тесе каласшӑн мар. Пулнӑ. Пирӗн профессиллӗ ӳнерҫӗсем революцичченех художество академинчен вӗренсе тухнӑ. Анчах та Миттов пӗрремӗшӗ чӑваш чӗлхипе тӑван халӑх пирки калаҫма тытӑннӑ. Хӑй хыҫҫӑн чӑвашла ӳкерекенсем валли ҫул уҫса хӑварнӑ. Ку шухӑшпа тухса калаҫакансем те килӗшрӗҫ. Канашсен ентешлӗх ертӳҫи Юрий Тарасов, республикӑмӑрти художниксен союзӗн правлени председателӗ Николай Андреев, ӳнерҫӗ пултарулӑхне халӑхра сарас енӗпе нумай вӑй хунӑ Атнер Хусанкай куравӑн пысӑк пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. 1998 ҫулта Швейцарири Сан-Галлен хулинче Анатолий Митов куравӗ виҫӗ уйӑх ытла ӗҫленӗ. Галерея хупӑннӑ хыҫҫӑн ун йӗркелӳҫисем тӑхӑр картинӑна укҫасӑр тавӑрса пама йышӑннӑ. 2012 ҫулта вӗсене Атнер Хусанкай илсе килнӗ. Ман шутпа, чӑнах та вӑл пирӗн Анатолий Иванович Миттов вот ҫак куравне йӗркеленӗ хыҫҫӑн ну ҫав Европа ӳнерӗн уҫлӑхне ну хӑйӗн пултарулӑхӗпе кӗме пултарнӑ тейӗпӗр. Килте эпир тӑваттӑн ӳснӗ. Асли Василий, иккӗмӗш Николай, виҫҫӗмӗш Тоня, эп тӑваттӑмӗш Виталий кӗҫӗнни. Художник шӑллӗ Виталий Миттов пухӑннисене хӑйсен ҫемйи ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Генилле пиччӗшӗн пултарулӑхне упрас тесе вӑл ырми-канми ӗҫлет. Иртнӗ ҫул Канаш районӗнчи Сиккассинче культура министерстви пулӑшнипе Миттов ячӗпе пленэр ирттертӗмӗр, тет Антонина Мордвинова искусство тӗпчевҫи. Паллӑ художник пултарулӑхӗпе тивӗҫлӗ усӑ курас тетпӗр пулсан пысӑк альбом, тӗпчев кӗнеки хатӗрлесе кӑлармалла, пуҫарнӑ пленэра малалла ирттермелле, Миттов музейне тивӗҫлӗ шая ҫитермелле. Ҫак ӗҫсене тума культура министерстви малашне те пулӑшса пырасса шанатпӑр, тет тӗпчевҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Вадим Владимиров.